Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Arkan raijjór mor Ruáingga zati bái boinain, decór bútore, decór baáre, decór agamata, onora ze durot asó, hé durot bála asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, mui bála asóm. Onor doborde aijjar tarík óilde 23 tarík Jun 2025. Mor báiyain, aijja onolla bicí hotí bicí interesting lage endilla ekkán hóbor loi házir óiyum. Hás gorí uggwá bóin, bóin ibá de asé Facebook page or mazé ekkán post likké, post iánor babote kessú onoráre clear bábe hotá hoibolla somor. Acá gorómor onora fottí zone honókkan negative no loiyóre e hóbor gán de, e message cán fottí zone fúniban. Ar fúniyóre fottí uggwá Ruáingga bái boinain zará niki beforda sáñt soler, tarár hán foijjonto foóñsaban, onora share gorí diban, video gán share mattí no fariban. Tóile e post iánor babote añí onoráre kessú clear gorí diyum, onora diyan dóriyoré fúniban. Eggúa bóin zibá niki Facebook page or mazé post likké, ibáye diyan sisoré estemal goríyoré post gán likké, bicí cúndor laiggé, añáttu yó sairé bicí gom laiggé, acá gorí onoráttu yó bála laibo, onoráttu yó gom laibo. Edde uttú diyé dé uggwá kéla, edde uttú diyé dé uggwá maiyafua. Kéla ibár mazé likké dé without hijab, hijab. Yar fore kéla ibár mazé eñre mazé hodún fuk boiccé, masi boiccé, héndilla mucákkol boiccé. Arekkán likké dé and hijab, baade hijab. Bóin ibáye ki buzái saádde hoói sailé, duniyar mazé zendilla niki musolman ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, itará zodi hijab sára beforda sáñte solodde gile, zendilla niki kéla uggwá asé, mesal, for example, hoói sailé, duanor mazé kéla besé. Kéla híin zodi uggwá kéla 5 tiañ ódde gile, híba zodi eñre ódde gile, maincé tháribo dé, eñre kéla híba 5 tiañ di kinilé duk gorí eñra no foribó, eñte hái felaiyó. Kintu eñre de háñsa híbar mazé de asé ki boiyé, masi, mucá, fuk zu ókkol boiyé. Híine dim ókkol fare. Híba zodi hádde gile maincólla hóti asé, maincóttu biyaram óibo, dhoilla boilla situation hóraf sámana gorá foribó, biyaram ókkol sámana gorá foribó, beca beci treatment or zorurot óibo. Endilla buli likké. Ar zibá niki maiyafua asé, maiyafua iín zodi Islam dórmor mazé héndilla córa mozin sailé, maiyafuain hódinottú hijab dongan bicí zorurot. Osóde hijab no dóri gile zendilla niki kéla uggwá eñre asé, eñre kéla híbar mazé masi boiyé, mucá boiyé, héndilla fuk zuk boiyé, háile biyaram ó, ze kéla niki eñre híbar dam nái. Yá yó maiyafua uggwá zodi hijab sára zodi solodde gile, maiyafua ibá zodi beforda sáñte solodde gile, maiyafua ibáttu yó fuk zuk boibo, mucá boibo, héndilla ze fati dekíbo, héndilla asé manúcor nozdikor mazé maiyafua híba hóraf ói zaiboi, zendilla niki kéla híbar dam nái, héndilla de asé maiyafua ibár dam ó no táibo, izzot ekram ó no táibo, honókkan somman no táibo, maiyafua ibálla beizzoti bade, zilloti bade, honókkan izzotottú ki no táibo, izzotor sent ó no táibo, héndilla beizzotittú de, beizzotor háli no táibo, héndilla córomor, héndilla asé Islamor dórmor baáre de, héndilla Islamor fordar bútore no táibo. Ze maiyafua niki Islamor fordar bútore no táibo, hé maiyafua ibáttu iman no táibo, maiyafua ibá fásik bonibo, maiyafua ibá zodi fásik boni dile, fásik dorza óile, fásik zaga óile, jahannamot héng hoiyóre, maiyafua ibáye post mazé likké, maiyafua ibáye hénnan buzái sar. Acá gorí onora fottí zone buzí faijjón. Endilla bóinain, endilla báiyain añáráttu beca beci zorurot kiyólla sailé, onoráttu zeén laibo lagói, añáttu bicí hotí bicí bála laiggé e bóinbor post leká. Kintu de asé añárar community r bútore, héndilla añárar community r bútore ehón situation or base gorí sailé, ehónor hálot sailé, maiyafuain hodin bicí hotí bicí beforda soli zargói de, beforda sáñte solafira gorédde, híyanolla buli e bóin ibáye híyanoré báfi sintiyoré e post gán likkíl. Acá gorír onora fottí zonottú bála laiggé, onora video share mari di, zará niki beforda sáñte soler, taráre hanot foijjonto, hítarar sukót foijjonto, híba ítara deké fán, hítara agagura, zará niki beforda sáñte soler, taráttu ibáre hasola fán goríyoré, onora video wá hámaka share mari diban. Acá gorír onora cómpoinna detail buzí faijjón, añí zeddúr buzí faijjí, héddúr onora buzíyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.